Buen día, mbo'ehára Ramón Silva, buen día che retã Paraguay ha tetã mbo'eguápe avei. Ko'ág̃a he'i tractorazo mbo'ehára. Ñapu'ãke lo mitã ja ko'ẽmbátama hína jajopy chupe ka'ay aku porã térã kojói revíro uevésare. Ko'ẽ ambue ningo María Auxiliadora ára kuri, ha ore roho kuri con las cámaras de Kai'uhápe táva Ita, Compañía Aveirope, avei hína Oratorio San Blas, Nuestra Señora María Auxiliadora, heta vy'apavẽ, muchas felicidades. Yvoty apytépe, fiesta patronal ha upéi oiko kurive cena aniversario del Club 24 de Mayo, Mangotýpe, Choki, tory ha vy'apópe osẽ porãmba upe evento. Amoite Chopo. Diosnel Zorrilla, popateĩ ary omboty Club 24 de Mayo. Oiko la cena aniversario ha upéi al día siguiente la partido Unión Paraguaya ndive. Taguato resay so'o mbychy rehe. Ko Club 24 ningo oĩhína Liga Iteña de Fútbol-pe. Ha ko'ãva ha'ehína la socio-kuéra ijatypa hikuái Mangotýpe. Ko Club 24 ningo omyakãhína karai tendota Ramón Chávez. Ha péva ha'ehína la equipo verde amarelo del Club 24 de Mayo de local orrecibi kuehe Unión Paraguaya-pe. Ko mitãkuñami ningo he'i chéve akóinte ohecha ha'e ka'ay'uhápe, ko'ẽramo ha'e hi'ára omotýta hína. Jazmín Araceli Piris ombotýta siete años. Ha ñañe'ẽnguévo hi'ára mbotýva rehe, ko este día ko árape hi'ára mboty hína karai Darío Chávez de San Alfredo, departamento de Concepción. Umi oĩva hína Colonia Independencia-gua orahaka chupe hína maitei ha heta vy'apavẽ. Ave Mayor Cáceres osãmbyhy ha'e hína. Ha ko'ã pareja oñemokunu'ũ hína, Isabel, Rubén Darío ha upépe avei mitãkuña Marian Olga Noemí López Olmedo. Kambasi avei oĩ la cancha, Kambasi Zorrilla, maitei oho Ñalai, orahaka chupe imemby Kiko García. Akóinte ohecha hína kai'uhápe néi jahecha katu la umi golkuéra oñepyrũma omoinge Unión Paraguaya ha omoinge Denis ganáma 1 a 0 hína. Primer tiempo odomina pe equipo visitante ha orreacciona pe equipo local segunda etapa-pe. Golazo omoinge Rafael Delgadillo iderecha ijakatúvape oinupã. Omboburre. 1 a 1 osẽ 24 de Mayo ha Unión Paraguaya. Ambue resultado, Sport San Blas opo'ẽ hogaitépe 2 a 1 ogana chupe 6 de enero de Kurupika'yty. Porvenir de Juañarõ ha 3 de febrero osẽ hikuái 0 a 0, oñanula peteĩ gol joave Chopo. Diosnel Zorrillagui. Ka'ayuhápe g̃uarã oime hína Rafael Delgadillo ndive, ha'e omoinge peteĩ gol ha pe empata pende rógape ndaikatúi pegana. No ha la tuviera Jugua porã heta jugado ñe'ãmbaite japo ndaikatúva. Pedomina pe pedomina segundo tiempo peho hi'ári kuéra pero ndapejuhúi pe gol mokõi golha jeva. Sí, no ndojuhúi. Romog̃uahẽma hu'ãme mbo'ehára, ko tembiapópe chemoirũ hína ta'anga guenohẽhára camarógrafo José Alderete. Milciades Aguilera, Vacapipopo Deportes. Kai'uhápe.